Ахуыргӕнӕджы дӕсныйад хауы иуыл арфиагдӕр ӕмӕ вазыгджындӕр професситӕм. Ирыстонӕн бирӕ хорз хъӕбултӕ схъомыл кодтой нӕ ахуыргӕнджытӕ. Уыдон сӕ зонындзинӕдтӕ никуы хӕлӕг кодтой рӕзгӕ фӕлтӕрӕн. Уӕ изӕртӕ хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ абоны алӕвӕрды уазӕг дӕр йӕ миддунейы фарн ӕмӕ хӕрзиуджытӕ бирӕ азты дӕргъы рӕдауӕй парахат кӕны рӕзгӕ фӕлтӕры рӕсугъд дунейы. Мадинӕ ныййарджытӕ уыдысты интеллигентон бинонтӕ. Йӕ фыд Туаты Шота уыд курдиатджын журналист. Ӕнтыстджынӕй каст фӕцис Ростовы паддзахадон университеты журналистикӕйы факультет. Йӕ дӕсныйадыл афтӕ ӕнувыд уыд, ӕмӕ йӕ тынг фӕндыд, цӕмӕй йӕ кӕстӕртӕй дӕр исчи равзӕрстаид ацы професси. Фӕлӕ йӕ бӕллиц нӕ сӕххӕст, куыстуарзаг бинонтӕ хъомыл кодтой ӕртӕ хъӕбулы, дыууӕ чызг ӕмӕ иунӕг фырты. Ӕз дӕн хистӕр сывӕллон, ис ма мын хо ӕмӕ мын ӕфсымӕр дӕр уыдис. Ӕххуырстыты цардыстӕм. Мӕ мад мӕ мӕ фыд куыстой, паддзахадон куыст кодтой. Мӕ фыд куыста газет Советон Ирыстоны, цӕрӕнбонты уым фӕкуыста. Ӕмӕ мӕ мад та цалынмӕ пенсионмӕ нацыди, уӕдмӕ уыдис Фидиуӕг-ы журналы корректорӕй фӕкуыста цӕрӕнбонты. Ӕмӕ цы куыстой, сарӕзтой уый стӕй балхӕдтам хӕдзар. Айдагъ къултӕ уыдысты. Мӕ мӕ фыд йӕхӕдӕг блоктӕ арӕзта, ласта. Ӕмӕ хӕлц хӕдзарлафтӕ фӕфыдӕбон кодтой мӕ мадимӕ. Тынг адджын иттӕ исӕфтӕн къорӕнтӕ. Мӕ мад мӕ фыд куыд цардысты, нӕхӕдӕг куыд хъомыл кодтам, тынг афтӕ нгом уыдыстӕм. Алы хатт дӕр зондамонӕг уыди мӕ фыд, мӕ мӕ мад дӕр зондамонӕг уыдысты. Сӕхӕдӕг дӕр уыдысты бирӕ нымӕц бинонтӕй ӕхсӕнӕй уыдысты. Мӕ мади та аст сывӕллон уыдысты. Цыппор лӕппу мӕ цыппор чызгы. Мӕ фыдитӕ дӕр фондзӕй уыдысты. Ӕмӕ уӕддӕр афтӕ бирӕ сывӕллӕттӕ кӕм и, уыдон ӕнгомдӕр вӕййын байдайынц. Мӕ мох дӕр афтӕ ахуыр кодтой, цӕмӕй кӕрӕдзи уарзӕм, кӕрӕдзиуыл хӕцӕм, кӕрӕдзийӕн ӕнувыд уӕм. Ӕмӕ мох дӕр афтӕ хъомыл кодта. Адӕймаджы зӕрдӕйы рӕбын иууыл хъармдӕр мысинӕгтӕй баззайынц скъолаимӕ баст бонтӕ, хуымӕтӕгӕн нӕ фӕхонынц скъола дыккаг хӕдзарыл. Уымӕй дӕр дзы куы нкъара ахуыргӕнджытӕ удгахаст ӕмӕ ӕмбӕлтты иузӕрдиондзинад, уӕд. Уым сывӕллӕтты канд грамматикӕ ӕмӕ математикон нымӕцты бындурыл нӕ ахуыр кӕнынц, фӕлӕ ӕргом ӕмӕ рӕстзонд уӕвыныл, цӕмӕй цыфӕнды цӕлхдурты сӕрты ахизын дӕр фӕразой. Мадинӕ каст фӕцис горӕт Цхинвалы дыууадӕсӕм астӕуккаг скъола. Скъолайы дӕр тынг хорз уыдысты, ахуыргӕнджытӕм иууылдӕр ис тынг фӕлмӕн, тынг хорз мысинӕгтӕ, тынг хорз ахуыргӕнджытӕ уыдысты. Херын дӕр дзы хорз ахуыргӕнджытӕ кусынц, фӕлӕ уӕд профессионалон уыдысты, тынг профессионалон адӕймаг дӕр ӕмбӕрстой, сывӕллон ӕмбӕрстой, ныййарджытимӕ кусын зыдтой. Уӕлдайдӕр мӕ фыццаг ахуыргӕнӕг тынг хъуыды кӕнын Ива Андреевна Бететӕй уыдис. Мӕ уыди тынг фӕлмӕнтӕ ус, тынг цыфӕнды дӕр ын ма загътаис, никуы дӕр дыл хъӕр скодтаид, никуы дӕр. Афтӕ дын дӕ къухыл ныххӕцыдаид мӕ дын афтӕмӕй фыссын кодтаид. Стӕй иннӕ къласты дӕр нын та нын цыппӕрӕм къласы иу уыдис Гӕбӕротӕй иу Земфира Александровна. Уый дӕр афтӕ. Йӕхицӕн дӕр, йӕхи сывӕллӕттӕ дӕр уым уыдысты скъолайы ӕмӕ сӕ нӕ тынг уарзта уый дӕр. Ме мбӕлтты дӕр тынг афтӕ мысын. Хорзырдыгӕй хинийонг дӕр. Нӕ хӕлардзинад нӕ сӕфы, алы аз дӕр афтӕ ӕмбырд кӕнӕм. Мысӕм, нӕ ахуыргӕнджыты дӕр фӕхонӕм байдайӕм. Нӕ къласгӕс та уыди Остъаты Алла Александры чызг. Уый дӕр тынг хорз ахуыргӕнӕг уыди, ацтӕккӕйыл кусы. Дыккӕгӕм астӕуккаг скъолайы химиаты ахуыргӕнӕгӕй кусы ерынтӕккӕ. Ӕмӕ нӕ математикӕйы ахуыргӕнӕг Гӕбӕраты Екатерина Георгиевна тынг хорз ахуыргӕнӕг уыдис, уый дӕр требовательный афтӕ тынг. Скъолайы цард тынг идӕвтӕ мысын, раздӕр-иу мӕнӕ-иу ма цыдыстӕм, макулатурӕмӕ митъололум ӕмбырд кӕнынмӕ-иу ацыдыстӕм, мӕ-иу фӕрацу-бацу кодтам, хинцӕ уже ӕмбырд дӕр нал кӕнынц, фӕлӕ ма иу хатт ацыдыстӕм. Мӕ, дам, мӕнӕ, дам, уым кӕмдӕр ис бирӕ митъололу. Мӕ къумӕй дыл ахызтаиккам. Афтӕ донжы цыдис мӕ труба. Мӕ трубайы къум ахизай, мӕ уырдги кӕртгей дӕр рахӕссай. Мӕ або кӕд ахызтыстӕм гыццыл сывӕллӕттӕ мӕ доны ныккалдыстӕм иуылдӕр, ныххуылыдыстӕм, афтӕмӕй фӕстӕмӕ раздӕхтыстӕм. Мӕнӕ ахӕм мысинӕгтӕ тынг арӕх-иу нӕ кодтой, мӕнӕ приэдмӕ дӕр, ӕрдзмӕ дӕр. Мӕ хом афтӕ хӕуцӕ бахудтитӕ, конечно, адӕймаг ӕмгом, ӕмгом нӕ кодтой кӕрӕдзимӕ. Сывӕллӕттӕ тынг аргъ кодтой уӕды рӕстӕджы ахуыргӕнджытӕн, уӕды рӕстӕджы ахуыргӕ сывӕллӕттӕ ӕмӕ херыны рӕстӕджы сывӕллӕттӕ кӕрӕдзийӕ тынг хицӕн кӕнынц. Махӕй зыдтам хай у ахуыргӕнӕг. Ахуыргӕнӕг куыннӕ уа, уӕддӕр у хистӕр адӕймаг. Ӕмӕ, ӕмӕ нӕхи дарын дӕр зыдтам. Ӕмӕ уыцы ахастытӕ херыны юнг дӕр сӕ мӕнӕ афтӕ хъуыды кӕнын, Мӕнӕ афтӕ нӕ уыди, мӕ уый ахуыргӕнӕг у, мӕ йӕхи кӕмдӕр уӕлдӕр кӕны. Нӕ, афтӕ нӕ уыдис. Цыфӕнды хъуыддагы дӕр, куыдфӕндыйы дӕр нӕ уӕддӕр химӕ дӕр нӕ ввахс кодтой, фӕлӕ нӕ уыцы рӕстӕджы сӕхицӕй дӕр гыццыл дард дард истой. Хуссар Ирыстоны циунӕг уӕлдӕр ахуыргӕнӕндон ис, уый кӕцырӕй рахызт бирӕ цӕттӕ кадртӕ ӕмӕ сӕ профессионалон куысты руаджы фӕархайынц нӕ республикӕйы хӕрзиуӕгӕн, сӕ зонындзинӕдтӕ ӕмӕ сын сӕ фӕлтӕрддзинад ӕнӕвгъауӕй фӕлӕвар кӕнынц лектортӕ. Туаты Мадинӕ дӕр ацы институты историо-филологон факультет каст фӕцис ӕнтыстджынӕй. Хистӕр къласты куы уыдтӕн, уӕд мӕ фыд-иу дзырдта, мӕн ӕз журналистикӕ фӕдӕн, мӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй мӕ сывӕллӕттӕй чидӕр уа, мӕ ӕз уӕддӕр афтӕ арӕхстӕн. Имӕ-иу кодта редакцимӕ дӕр, ӕмӕ-иу афтӕ фыстгӕ дӕр иу цыдӕртӕ кодтон, даже мын газеттӕ дӕр-иу уыдысты, афтӕ гыццыл статьятӕ. Фӕндгӕ дӕр мӕ афтӕ рдӕгыл, рдӕгыл кодта. Мӕ дам ӕд журналистикӕйы фӕу, мӕхӕдӕг дӕр дам фӕдӕн Ростовы, мӕ дам ацӕудзыстӕм уырдӕм, мӕ дам экзаментӕй дам ратдзыстӕм. Мӕхи дыууӕ нал загътон, нӕ йын загътон, нӕ нӕ мӕ фӕнды. Фӕндыд, тынг ӕй фӕндыди, цӕмӕй журналистикӕйы хаххыл ацыдаин ӕз. Мӕ ма кодта, уырдӕм имӕ ацыдыстӕм мӕ фыдимӕ, экзаментӕ сыздавод кодтам, творческий диктанттӕ уыдис, хӕудӕттӕ дӕр ныффыстон. Мӕ бахаудтӕн. В общем, уже мӕ соопределять кодтой первый курсы. Даже общежитиетӕ дӕр мын райста уже мӕ. Хеныс къуымӕр ма уым лӕууыдаин, цӕйдӕр тыххӕй мӕ мӕ фыд та уже куыстмӕ тагъд кодта. Мӕ ӕз куы федтон мӕ фыд цӕуы уже нал лӕууыдтӕн, нал лӕууыдтӕн, загътон ӕз ам нӕ лӕууын. Хафтӕ ныууагътам документтӕ ӕндӕрӕй ӕмӕ раздӕхтӕн фӕстӕмӕ мӕ фыдимӕ. Мӕ нал ныздӕхтӕн. Мӕ уыцы аз акуыстон мӕ фыдимӕ редакцийы акуыстон, мӕ саформит кодтам, ӕз дыккаг аз нӕхи институтмӕ бацыдтӕн, фӕлварӕнтӕ радтон, историко-филологон факультет фӕдӕн нӕхи институты. Фӕндзӕм курсы ма куы ахуыр кодта, уӕд ссардта йӕ амонд дӕр. Зӕрдӕрухс уыд бинонты царды. Йӕ цардӕмбал Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны сгуыхт артист Наниты Виталикимӕ дыууын фондз азы хъӕрмудӕй хъомыл кӕнынц ӕртӕ кӕстӕры. Мадинӕйы хъуыдымӕ гӕсгӕ сӕ кӕстӕртӕн кӕд уынаффӕйӕ баххуыс кӕнынц, ӕндӕр сӕ алчи дӕр сӕ професси хъуамӕ равзара йӕхӕдӕг, йӕ зӕрдӕмӕ ӕввахсдӕр кӕцы лӕууа, ахӕм. Институт фӕндзӕм курсы куы уыдтӕн, гъеуӕд мамонты ссардтон. Уыдис Наниты Виталик, ацтӕккӕ кусы, йеддӕр артист уыдис. Херӕн дӕр нӕ театр артист у. Хуссар Ирыстоны сгуыхт артист дӕр у мӕ ын мӕнӕ фарон радтой Цӕгат Ирыстоны сгуыхт артисты ном дӕр. Херны юнг дӕр мӕнӕ фондзмӕ азӕй фылдӕр иумӕ цӕрӕм, дзӕбӕхӕй цӕрӕм, кӕрӕдзи мбарӕм. Ӕртӕ сывӕллон нын ис, дыууӕ лӕппу мӕ иу чызг. Хистӕр лӕппуйыл уже фондзмӕ аз цӕуы. Иннӕ ссӕдз аз цӕуы. Хистӕр лӕппу фӕци Москвайы ФСБ-йы академимӕ ӕмӕ кусы мӕнӕ ам нӕхимӕ ӕфсӕдтӕм. Иннӕ Азӕмӕт хуыйны, Нанитӕ сты. Наниты Ацик, уый та астӕуккаг лӕппу, уый та ерни фӕндзӕм курсы, уый дӕр уым ахуыр кӕны Мӕскуыйы академийы ФСБ-йы. Мӕнӕ йын ацтӕккӕ дӕр ис ам, практикӕйы ис ӕмӕ ам ис ерын тӕккӕ ачазӕй фӕуыдзӕни. Ӕмӕ мын ис гыццыл чызг, ӕстӕм къласмӕ цӕуы, мӕнӕ нӕхи лицей искусств, нӕхи лицей ахуыр кӕны. Дыууӕ хистӕр лӕппу дӕр мын дыууадӕсӕм скъола фесты. Мӕхӕдӕг дӕр уым куыстон, нӕуи дӕр тынг ӕввахс цӕрын, тӕккӕ дӕр скъолайы рос цӕрын. Ӕмӕ сын отличный аттестаттӕй дыууӕтӕн дӕр тынг хорз мын ахуыр кодтой. Ну, чызг ӕрмӕст къласы уый дӕр старается ахуыр кӕнын, фӕлӕ фылдӕр йӕ зӕрдӕ хсайы кафтмӕ. Шевидович, Геннадий Шевидович ансамблы ис ӕмӕ тынг арӕх вӕййын байдайынц, выступленитӕ йын вӕййын байдайы ӕмӕ фылдӕрӕй уый дӕр мӕхимӕ бакодтаин дыууадӕсӕм скъоламӕ, фӕлӕ кафтырдӕм тынг у мӕ мын ид уыдис, ну, удобный мын уыдис, цӕмӕй йӕ марокӕн бакӕн кӕнон скъолаты. Уый тыххӕй мӕн лицейӕн йӕхи мидӕг алцыдӕр ис, мӕ доидмӕ дӕр, кафтмӕ дӕр цыди, националон кафтмӕ дӕр, мӕ уроктыл дӕр уыдис. Кӕрӕдзимӕ хъусӕм, кӕрӕдзийыл ууӕндӕм, кӕрӕдзийӕн кад кӕнӕм, кӕрӕдзи уарзӕм ирӕн. Никуы нын уыдис ахӕм хабар, мӕ мӕнӕ чидӕр кӕнӕ куыддӕр, стӕй дӕр бинонты хсӕн модмӕ фыдӕн хорзы хостытӕ куыннӕ уа, уӕд сывӕллӕттӕ тынгдӕр тӕригъӕд сты, страдают дети. Ӕмӕ хӕудӕттӕм боргӕйӕ, борӕм. Мӕ нӕ хӕуы даже дӕр конфликт дӕр куы вӕддӕрӕй не вдисӕм нӕдӕр сывӕллӕттӕм, нӕдӕр ӕддӕмӕ. Мадинӕ кусын райдыдта дыууадӕсӕм астӕуккаг скъолайы ӕмӕ фӕцис ахуыргӕнинӕгтӕн царды ӕмӕ ахуыры сусӕгдзинӕдтӕ раргом кӕныны фадат. Скъоладзаутӕ ахуыргӕнӕджы хъармдзинад йӕ узӕлгахаст куы фӕхатынц, уӕд ӕм фӕхъусынц зӕрдиагӕй, йӕ уроктӕм та йын фӕцӕуынц ӕнӕзивӕгӕй. Мадинӕйӕн дӕр бантыст ахуырдзау кӕстӕрты зӕрдӕтӕ фӕндаг ссарын, йӕхи сын бауарзын кӕнын. Арӕх фӕзӕгъы, абон дӕр ӕппӕт дӕсниӕдты хсӕн кӕй равзарид ахуыргӕнӕджы дӕсниад. Кусынмӕ базыдтӕн, иуазы фӕстӕ уымӕн ӕмӕ мын сывӕллон уыди, гыццыл сывӕллон, ӕмӕ сывӕллоныл иуаз сыххӕсти, ме фсин дӕр мӕм касти, мӕ мад дӕр мӕм йӕд кастысты, ӕмӕ уыдонӕн ныууагътон сывӕллоны, ӕмӕ мӕхӕдӕг бацыдтӕн куыстмӕ. Как раз куыст фӕзындис, истори ахуыргӕнӕг, ахуыргӕнӕг куыст, ӕмӕ бацыдтӕн. Иуаз истори ахуыргӕнӕгӕй акуыстон, мӕ мын радтой уырыссаг сахаттӕ. Тынг хорзӕй мӕ айстой, куыд ӕрмахуыргӕнинаг, стӕй та ахуыргӕнӕг. Мӕхӕдӕг ӕфсӕрмы кодтон мӕхи ахуыргӕнджытӕй. Афтӕ сӕм уӕлдай ӕз дзурын дӕр нӕ уӕндыдтӕн, уӕлдай чидӕр дӕр сӕм нӕ уӕндыдтӕн, фӕлӕ сӕ кодтон иууылдӕр фӕрсгӕ. Ирина Шамиловна ахуыргӕнӕг уыди мӕ уыди Саубыны уынгӕджы, уый та уырыссӕгты ахуыргӕнӕг уыди. Мӕнӕ йын куыд саразон, мӕнӕ йын куыд бакӕнон, Саубыны уынгӕджы мӕ уыдис. Ӕмӕ ӕз старалась, цӕмӕй базонон, куыст дӕр базонон, коллективы дӕр хуыздӕр базонон, сывӕллӕтты дӕр хуыздӕр базонон. Ӕмӕ-иу афтӕ ахуыргӕнджытимӕ ну, тынг ӕхсызгонӕй мӕ ахуыргӕнджытӕн тынг ӕхсызгон вӕййын байдайы мӕ сӕхи сывӕллон сӕм фӕстӕмӕ куы рбацӕуын байдайы. Хорз сывӕллон куы вӕййы, хорз куы ахуыр кӕнын байдайы мӕ сӕм фӕстӕмӕ куы рбаздӕхы, уый сын тынг ӕхсызгон вӕййын байдайы. Херны онг дӕр ма иу цалдӕр ахуыргӕнӕг ис, кӕдон мӕнӕн дӕр уыдысты. Мӕ сӕм херыны онг дӕр афтӕ уӕлдай хатты бакӕсун мӕ ссурун, уый дӕр мӕ бон нӕ вӕййын байдайы. Ахуыргӕнӕг уӕвгӕй, ныййарӕг уӕвгӕй еудӕй арт цагъта, кодта ӕвӕллайгӕ куыст, цӕмӕй царды хорздзинӕдтӕ рӕзгӕ удтӕ ӕвӕрдтаид. Йӕ сӕйрагдӕр нысан уыд рӕзгӕ фӕлтӕры кӕрӕдзийӕн аргъ кӕныныл сахуыр кӕнын ирон ӕгъдау ӕмӕ хистӕртӕн кад кӕнын бацамонын. Фыццаг хатт скъоламӕ куы рбацыдтӕн, уӕд мӕ барвыстой фарастӕм къласы ахуыргӕнинӕгтӕм. Е мӕхӕдӕг дӕр ма взонг уыдтӕн мӕ розы куы кодтон иппӕт сывӕллӕтты, уӕд тыхсгӕ нӕ фӕкодтон. Фӕлӕ мын цыдӕр хуызон афтӕ куыд кӕнон ирын, куыд райдауон, цы саразон. Мӕ мӕнӕ ппӕты фыццаг урокӕй ӕмӕ ппӕты фыццаг бонӕй дӕхи куыд рывӕрай сывӕллӕтты рус, дарддӕр дӕр уыдзӕн дӕ хабар афтӕ ӕмӕ дӕ хъуыддӕгтӕ уыдзысты афтӕ. Мӕхицӕн равдыстон тынг фыдцылӕй, тынг строгийӕ, цыбырт кӕнын нӕ уӕндыдысты. Ну, попытались ахъӕлӕботӕ кӕнуй, фӕлӕ сын нӕ рауадис. Мӕ хиуӕдӕй фӕстӕмӕ, иуӕдӕй фӕстӕмӕ уроктӕ алыхатт дӕр вӕййынц бӕрзонд ӕмвӕзадыл, алыхатт дӕр дисциплинӕйы проблемӕ мӕнӕн уроктыл никуы вӕййын байдайы. Сывӕллӕттӕ тынг интересӕй хъусынц алыхатт дӕр ӕмӕ сӕ фӕнды мӕ уроктӕм цӕуын ӕмӕ хъусын ӕмӕ ахуыр кӕнын. Ахуыргӕнинӕгтӕ дыл хъуамӕ ууӕндой, нӕмӕнгӕй, нӕ уымӕй никуыд нӕй гӕнӕн. Ахуыргӕнӕг, ахуыргӕнинаг йӕ ахуыргӕнӕгыл куыннӕ ууӕнда, уӕд сын взаимопонимание нӕй сӕ ничи хабар сын уӕд нӕй. Ерныйы онг дӕр мыхуыргӕнинӕгтӕ ахӕм хабӕрттӕ зӕгъын байдайынц, кӕцы хӕдзӕртты нӕ зонынц. Они со мной делятся. Мӕнӕн ӕй зӕгъынц, ну, с родителями нет. Вот ахӕм хостытӕ мын ис ахуыргӕнинӕгтимӕ. Ӕз уыдон афтӕ сӕм кӕсын, ӕз хъуамӕ зонон. Нӕ мӕн хъуыддаг нӕ ме модмӕ фыдзоной, фӕлӕ ӕз хъуамӕ зонон. Ӕмӕ как-то как бы совет, советы сӕ фӕнды, мӕнӕ йӕ базоной, стаджы хъуыды кӕнын, уыцы кӕнӕ куыцы фарсты тыххӕй. Мӕ мӕм тынг диссаг фӕкӕсын байдайын иуӕй-иу хатт зӕгъын. Ирын хатт сывӕллоны мӕнӕй мӕ, мӕ, мӕ хъуыды, мӕ хъуыдыйӕ фӕнды базонын. Ӕз та хатт хабарӕн куыд хъуыды кӕнын. Мӕм уый тыххӕй доверилась, нӕ? Или доверился. Ӕмӕ мын тынг ӕхсызгон вӕййы Бойтӕй хабар, сывӕллӕттӕ мӕ кӕй ӕмбарынц, мӕ сӕ ӕз дӕр кӕй ӕмбарын, уый. Скъола у зонындзинӕдты артдзӕст. Мадинӕ хуызӕн аккаг ахуыргӕнджыты фӕрцы не скъолатӕй рацыд бирӕ зындгонд адӕм. Уыдоны фӕрцы скъоладзауӕй рауайы зонаг хъомыл ӕмбӕстаг, йӕ республикӕ ӕмӕ бӕстӕйы ӕцӕг патриот. Уыцы дӕсниад у кадджын, кӕнынц ын стыр аргъ. Адӕймагӕн ахуыргӕнӕгы призвани куыннӕ уа, уӕд хъуамӕ скъоламӕ фохсдӕр ма бацӕуа. Сывӕллоны куыннӕ уарзай, уӕд хъуамӕ ма бацӕуай. Цыфӕнды ма уа, мӕ дын ӕппындӕр кусын ма кӕ, уымӕн ӕмӕ мах ацы сывӕллӕттӕй аразӕм Ирыстоны фидӕн. Ӕмӕ сӕ мах куыд саразӕм, сӕ мах куыд схъомыл кӕнӕм, афтӕ нын уыдзысты дарддӕр. Мӕнӕ дохтырӕн куыд нӕ искӕнӕны мӕ рӕдыд аджа, уымӕн мӕ уый уже приводит к смерти, нӕ? Афтӕ мах та уже ацы сывӕллӕтты хъуамӕ къаликъотӕй ма схъомыл кӕнӕм, фӕлӕ сӕ хъуамӕ схъомыл кӕнӕм дзӕбӕх сывӕллӕттӕй. Ӕмӕ кӕд кӕд исчи раст фӕндагыл лӕуд нӕ у, уӕддӕр ӕй ма ма аппарӕм. Иуӕй-иу скъолатӕ кӕнынц афтӕ, хай ӕвзӕр сывӕллон, хай у проблемный сывӕллон. Мӕ асурӕм, мӕ иннӕ скъолайы цыфӕнддӕр кӕнӕд. Мӕ дын кӕд хевӕд уыдзӕни, мӕ дӕ уд сывӕллоны куы сраст кӕной, мӕ дӕхи скъолайы куы ауадзой, хевӕд, хевӕд. Нӕ хъӕуы сывӕллӕттӕ сты сывӕллӕттӕ ӕмӕ сӕ алы сывӕллоны дӕр гӕнӕн ис мӕ рараст кӕной. Иу рынчын ма уӕд ма йын медицинон ӕххуыс ма хъуамӕ йеддӕмӕ. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы. Ныййарджытимӕ мын ис тынг хорз ахастытӕ, тынг хорз ахастытӕ алы бон дӕр фӕдзурӕм кӕрӕдзимӕ, связь дарӕм. Ерын та куыд, ерын та цы, арӕх мӕм скъоламӕ дӕр бауайын байдайынц. Ахуыргӕнӕг хъуамӕ куса ныййарӕгимӕ иумӕ, ӕндӕр гӕнӕн дзы нӕй. Нырма ныййарӕг мӕсти та ахуыргӕнӕг, фӕлӕ уыдон дыууӕ иумӕ куы уӕд сӕ разы ӕппындӕр ницы лӕууы. Уымӕ Дженни тынг хорз куыст ӕмӕ тынг хорз сывӕллӕттӕ ӕмӕ тынг хорз фидӕн. Абоны бон Мадинӕ у фӕндзӕм астӕуккаг скъолайы директор ӕмӕ куыд фӕзӕгъы, афтӕ ис бирӕ плӕнттӕ, кӕцытӕм тырндзӕнис йӕ коллективимӕ сӕххӕст кӕнынмӕ, цӕмӕй сын фылдӕр фадат уа рӕзгӕ фӕлтӕры хъомыл кӕныны процессы. Коллективмӕ тынг хорз райстой. Ӕвзӕр коллектив не сты, тынг хорз коллектив сты. Сывӕллӕттӕ та ӕвзӕр бынтондӕр никуы вӕййын байдайынц. Сывӕллӕттӕн тынг хорз сывӕллӕттӕ. Фӕнды мӕ, цӕмӕй мын дыууадӕсӕм скъола мӕн куыд ввахс у. Фӕнды мӕ, мӕ мын фӕндзӕм скъола дӕр афтӕ суа. Херныйы онг дӕр мын уже ввахс кӕны. Афтӕ куы хъуыды кӕнын байдайын мӕ изӕрырдӕмӕддӕр уже мӕхимидӕг кӕнын байдайын. Мӕнӕ куыд хъуамӕ саразон, сом куыд хъуамӕ саразон, иннӕ бон куыд хъуамӕ саразон, цӕмӕй уый дӕр мын ӕрыввахс уа, мӕ зӕрдӕйӕ мын ӕввахсдӕр уа. Ахуыргӕнджытӕ хорз ахуыргӕнджытӕ сты. Гыццыл сывӕллӕттимӕ дӕр гыццыл цыдӕр ис в плане дисциплины и учебы тоже проблемы, но все это уыдӕттӕн иуылдӕр сростгӕнӕн ис. Мӕ мӕ фӕнды сывӕллӕттӕн фыццаджыдӕр, цӕмӕй сын уа мирное небо, райдзаст арвы бын цӕмӕй цӕрой, макуал феной, мах цы федтам, ӕмӕ мӕнӕ мах размӕ чи уыди, уыдон цы федтой, уыдӕттӕ макуал фенӕд. Ирыстон разӕй размӕ ӕмӕ размӕ цӕуӕд. Ирыстоны сывӕллӕттӕ фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнӕд. Хирӕны молодойтӕ зивӕг кӕнынц, цӕмӕй сын бирӕ сывӕллӕттӕ дӕр уа. Мӕ зӕрдӕ сын зӕгъы, цӕмӕй сын тынг бирӕ сывӕллӕттӕ, уымӕн ӕмӕ ирон адӕм нӕ дӕр тынг цъус сты. Ӕмӕ сын уыйас хорз уӕд, ӕмӕ сын сывӕллӕттӕ дӕр сӕ кӕй фӕнда, ӕмӕ сын уа. Ӕмӕ Ирыны сывӕллӕттӕн та мӕ фӕнды, цӕмӕй уарзой сӕ ныййарджыты, сӕ ахуыргӕнджыты, сӕ бӕстӕ, сӕ райгуырӕн бӕстӕ. Ӕмӕ аккаг чызджытӕ ӕмӕ лӕппутӕ суой Ирыстонӕн, хӕй мӕ фӕнды сын, мӕ зӕрдӕ сын ӕй зӕгъы.